no los nej ho muaj tej qho zoo li no no los txhob ua siab deb, yeej meem hu tuaj rau tus Sister Selina na. Nws yuav pab tau rau nej kom uas nej noj qab nyob zoo thiab kom uas yus nim no txoj sia ntev rhawv na. Es yog hais tias dhau qhov ntawd lawm nej ho xav kom nej ntsej muag tshiab dawb kom zoo nraug no los nws kuj pab tau nej thiab na. Ho yog hais tias muaj mob xws li ib ce mob tej ntawd no los tuaj nws xam maj zuaj tau thiab na. Yog tus ntxim los puas yog mob tiag tiag lawm ces cuag rog saus li os. Tij laug, koj puas zoo me ntsis tsis hnov kuv ua tau 2 nas this na? Koj mloog tau li cas? Kuv mloog kuv lub xub pwg yeej xoob kiag na, zoo li tej dab tsi uas nws xoob kiag qhov uas nchi nchi uas nim no uas nrub nrub ntawd na. Zoo li txoj leeg koj mloog txoj leeg uas zoo li txoj yas uas nws xoob kiag lawm nws tsis nruj lawm. Kuv ua tau 2 nas this na. Kuv ua tus tij laug no ua tau 2 nas this ces nws twb mloog tau li ntawd los. Ces yog hais tias ua 10 nas this ces kuv yeej ntseeg tias nws mus tsev ces nws yeej zoo mob lawm, tab sis ua 2 nas this rau nej saib li no es thiab kuv mloog kom tus tij laug mloog seb nws puas zoo. Yog tias zoo ces nws lub mloog lub sab no yeej mloog zoo kiag li na, zoo nkaus lub niag kawm muab txo kiag lawm tij laug, koj puas mloog li ntawd? Yog kawg, zoo li uas yus koj mloog koj lub xub pwg hnyav hnyav es pheej nruj nruj na, ces txo kiag li no no ces koj mloog koj lub cev sab xub pwg ntawd sib nkhav zoo li koj lub xub pwg nws muaj qhov poob kiag lawm na, nws sib kiag lawm. Ces thaum luam li no ces nej yeej hnov sov so na, sov so, koj cov leeg ntawd sov so na thaum nws luam no. Ces lub no yog lub luam, lub no yog lub luam kom koj cov nqaij ceev ceev na, koj cov nqaij ceev ceev thiab koj nim no cov muscle thaij thaij los yog koj tej niag pob ntawm koj cov plab hlaub es dub dub. Sawv daws na, kuv lub npe hu ua Fwj, kuv yog xeem Lauj na. Uas hnub no kuv tuaj no mas yeej yog hais tias uas ntshaw txoj kev zoo nraug, txoj kev rov qab noj qab nyob zoo, txoj kev kom uas hais tias yus tawm rooj plaws, tsis yog yus lub cev yeg txiav xwb ho yus yeej nim no noj qab nyob zoo thiab, xav kom txoj sia ntev rhawv xwb na. Ces uas kuv tuaj no no ces yog uas kuv tuaj luam me ntsis kho rau kuv lub ntsej muag no kom uas nej pom tau tias ntsej muag muaj pas ywj yom. Thiab saum roob pliag no mas kuv yeej muaj cov kab no loj loj, ho hauv qab caj pas no los kuv kuj muaj qhov loj loj no thiab tsis pom lub qab pob yeeb na. Ces kuv uas twb tuaj luam ib zaug lawm, ces uas kuv txoj kab saum no los nws pawv me ntsis lawm na. Ho nim no ntawm uas kuv ces kaum muag no na, nej pom hais tias kuv uas twb yeej laus lawm thiab, tab sis mas kuv tsis muaj qhov ces kaum muag no vim rau qhov hais tias uas tus sister Selina no nws luam tag rau ces ua rau kuv txoj kab no pawv lawm. Ho kuv lub ntsej muag no los nws ib nyuag du zog tuaj thiab. Kuv muaj qhov hiav ntawm no na, qhov hiav ntawm no rau qhov hiav sab tom no, thiab uas kuv hiav saum no thiab os. Ces vim yog tias tiv tshav ntuj ntev ntev es nws cia li hiav tawm tuaj xwb na, kuv cov hiav ntawd na. Ces uas tus sister Selina no nws muab luam tas rau ces uas cov hiav ntawd kuj pawv tag, kuv ntsej muag kuj dawb lawm ho ntau. Ces qhov no kuv yuav yog rov qab tuaj luam zaum ob. Ces uas luam tag no ces kuv tseem luam zaum peb na. Tab sis qhov uas kuv zoo siab tshaj plaws mas tos qhov kuv hais tias tsis yog kev zoo nraug xwb, kev yeg txias los kuv ntsej muag dawb zoo nraug xwb, ho kev noj qab haus huv no mas nyob rau li ntawm kuv sab xub qwb sab nraum no na, peb tsis nco qab thaij lawm. Kuv ntawm no kuv muaj ib thooj rog sawv loj loj luaj nkaus li tus carrot na. Nws nyob kiag puag tom no ti nkaus rau tom no ces thaum koj muab lub caj dab no ntxeev los no ces nws txheev txheev ces koj ua nim no muaj ntsis mob lub taub hau mus rau sab saum no na ces kuv yeej mloog kuv taub hau no ceev ceev os. Ces kuv kom nws luam rau thiab no ces xav hais tias yuav tsis pawv no tab sis luam kiag tag nrho tus carrot ntawd pawv kiag lawm qhov rog ntawd na. Ces tam sim nej pom tias kuv caj dab qhov no du dais xwb na, ces tshuav ib theem me me puag saum no tab sis mas zaum nim no peb kuv tuaj no no ces kuv yuav muab kuv cov plaub hau chais kiag puag saum no, kuv yuav luam qhov no kom pawv thiab. Mas nej cov uas mob mob taub hau na, nej cov uas mob mob taub hau thiab uas diav diav taub hau ntawd na, kuv xav hais tias nws yuav pab rau nej lub taub hau sib, nej yuav tsis mob taub hau na. Mas kuv piav xwb tsis cuag li nej nej tuaj ua, yog tias nej mus saib nej cov kwv tij los puas nej saib kiag nej tus kheej es muaj qhov ntawd no ces kuv recommend los puas kuv xav kom nej hu tuaj noog Sister Selina no es nws pab nej na. Es kuv cia nws tham ob peb los hais tias ua li nws ho muaj dab tsi hais rau nej thiab. Nyob zoo, kuv yeej zoo siab hais tias kuv pom tus tij laug ntawd, ib yam nej yog nej saib nej qhov no rog na, tus tij laug ntawd hnub ib nws tuaj no nws saib nws qhov ntawm no na, nws muaj kiag ib thooj li no nyob kiag puab sab no na yom, puab kiag sab no ces kuv ua sab no los pawv tam sim no nej pom tsis du du xwb os. Ces nws nraub qaum no mas muaj peb thooj rog rog nyob ntawm nws lub sab no, tab sis mas qhov saum no nej ho tias yog vim cas ua tsis tau, vim tias nws muaj cov plaub hau no ntau ces qhov no tso tsis tau tshuaj mus rau qhov no ces qhov no thiaj tseem muaj ib qho me me aiv no na. So next time kuv xav nws tuaj ces kuv kom nws txiav cov plaub hau thaum hnub ib mas thooj no los muaj, thooj ntawm no los muaj na. Ces ntawm no nws cov plaub hau tiaj me ntsis, kuv ua laib qhov no tiam sis lwm zaus nws tuaj ces kuv kom nws muab cov plaub hau no txiav me ntsis wb thiaj ua qhov saum no kom tiag li no. Tam sim no nws